Hah? Gitu. Nak paham kéné, malah kita. Oh, siap. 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 Ketua yayasan langsung. Oh, nggih, nggih. Nggih, ngajeng patung. Nggih, nggih, nggih. Ampun, ampun. Mangda mriki pamunut. Tedung Pagut druéné. Ini mobil kacau ya, belakang muka. Hasil marking, marking. Oh, pencarian. Bos, langsung gabung ke Bobok. Komando ring. Bobok mau. Bobok mau. Nanti dia duduk di dia, ini berdua. Langsung mojok. Langsung hidup sekarang, demen nih. Bobok, demen. Tinggal ikut urusan Bobok langsung tinggal di ring genam. Ya. Cucut kangin, yén mayun kelod, kangin, taruh cucut, kemudian taruh di mantok, kemudian taruh di sala. Wis. Ini salaran. Salaran, Bang, kita kata apa? Salaran itu. Saya matur majeng putra sami, bedoan sami, atas pangiring sekarang sami. Kadi mangkin, Ida Betara katuran pembangunan. Wus punika, Ida Betara katuran Candra Agung malih. Wus punika, wau mangkin. Kangin, kangin niki, nunutin kangin sami. Mangkin upacara, mangkin upacara nih. Yang umah. Katur, ampun katur. Ampun katur. Oh, kalau Tangin balik ini, tangin, tangin, tangin. Terus, terus, terus. Ya, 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 ya. Tangin dulu, tangin dulu. Tangin dulu. Kalau salah kaki. Ya, ya, ya. Ayo. sané aturang bakti Ida Batara, titiang ngiring ayang sosok, kirani sané jaga ayang aturang bakti, nénten sami bakti ring Ida. Bakti sané munggah ring témbok punika tansah Meringankan beban teman. Om. Sekarang pun. Mangkin petani sareng papat, mangda wénten kematian papat puluh. Yéning sampun ping tiga, aré langsung dugang ke tengah. Pakraman sadaya. Ayaban bakti ring segara. Sané ring ajeng kuilan ayaban bakti.